Vessi, Coca-Cola in order to help us learn our rhythms. Viimased need kolmeni päeva oleme meie õppinud siis neid noote, aga sõnalise abiga, ehk siis nagu tee, vesi, maasika, selevalt Coca-Cola. And we wrote this piece tonight using tee, vesi, elefante. Ja me oleme siis täna õhtul kirjutanud teile pala, mille noodid ongi siis tee, vesi, elefante. And we're using a technique by Pert, known in Estonian as tinabuli. Ja me kasutame ühte tehnikat, mida on siis leiutanud Eesti helilooja Arvo Pärt, mille nimi on siis tinabuli. And what you do is you slightly augment the rhythm each time. So the rhythm's been augmented here by one rest and augmented here by two rests. So it's 4 beats long, 5 beats long, 6 beats long. Mida see tähendab, et rütm on kõik siin ühesugune, aga Arvo Pärt on lisanud teistesse rütmidesse pausi, mis tähendab seda, et need rütmid omavahel hakkavad nagu sekkuma, kajama ja nii edasi. So hopefully you'll hear the rhythm going in and out of focus before this tintinabuli, and hopefully we'll all come back together again at the end. Ja kui meil kõik välja tuleb, siis loodetavasti te kuulete, kuidas need rütmid joosevad omavahel laiali, aga siis lõpus ikka tulevad jälle kokku. Gax, Colin, Nen.